uthi buyelani onyana bakaYakobi, buyelani kuye uThixo. Uthi ke ngike ngokupha kufo nomfo kude kuse ebudaleni ikwandim, kusekudaleni ikwandim. Athi xa idlula kuse ezimvini ndiyakunityatha emagxeni am. Apho sizawuma khona sizawuma pha kude kuse ezimvini ndiyakutyatha kwaye isekwandini. Umbunjana ukhulile tata uThixo ekugcinile. Zonke izinto tata zikwehlele ekufanele into bangaba wonke umuntu zimehlele, kodwa ngokuThixo ngexesha lakho lokupenshina, kuba kaloku umuntu xa esele mdala nabantwana emisebenzini badlala ngaye, kodwa uThixo ngoku uyakususa ngoku ukubuyisela ekhayeni lokuzalwa kusezimvini ngoku. Nathi singumthandazo kalosine sincelile